Ela ausi Mambo molato o sa o keneletse kgwantšhintše mma wena ke dutse moriti mona ke reng ke phomole magale mambo yo ai mma wena le sa tla lengwa ke dinwa ha o mpona ke le jela ke re ke tlola ke kgala mona bile ke utlwa a le kgala ke motšheso a lona la tšhesahle go le Hlasitse. ene o seng o no se tjena ka motšheso ona gona go la senya ka batho ba modimo mma wena o mpona ke le tjena ke le ba mane setopong ga tumo ke a tlhola go khemo ke lo batlana le tšhefu ya legola ya difate ya mohlwa mma wena ntho go tisa pere tshimong ya ka soka a matiselo o reng jwale ya ntse ke bona gore ha ke sa potlake ha ke lo tšhaya ka moo basadi o le ke ya ka ka jwale hle o tla batla go potlake mosadi ha ke etsa tjena hle ke le bateng ke le gore ka tsona tšhefu tseno tsa teng jale ha go koneletse ha ile mo sontso ya godimo o nneletsang ke batlang yohle o ne e tshehla le phofu ya lelola la trekere ke bone go bana le tsona ka moo bone le phofu ya trekere a o nyeo a wa mpha qausu ya ka a ke go sontso ya godimo kwa a mambo o ithata ka kang kwa ngwana nenwa e tla o fa maoto a dipere a kere ha o tlameha hore nna le wena re tsamaisane tsela o se re late ntho tseo wena hore nna ke tla le tsona a qeta maobane le toropong mambo hobaneng ha o fitla mokodi mono o sa re taxi eme bonyane o nanabele ntho tseo tsa hao ke ile ka lebala a wa ithata wa hana wa hlanya hela matiselo o tla nthola pele ke tla o tshwara haya mona swa Kudibete. Ausi bo e tswa ka etsela